Ngawe kanili abana mafandiseke komano iya tamvetserane audio iyi mukudziwa kale Boni Kalindo ali ndi logo yake. I don't tine kuti logo kachizindikiro kake amazati ine ndi Boni Kalindo tadiyese mwana wupya kwambiri Kanjeza Village PO Box 35 Southern Africa. Mukudziwa kale mina abangira ndi apa babwera Akin Msonda amene onse ndithu abweraso ndi awonso akuti kakatoto village kayabokuti tenti mvere kuti akuti bwana Akin Msonda amene komano mukamvetsera bwinobwino mkulu amene sakuzembera zina zake sakuzembera kuti apiteso ku DPP ameneyu. Amalawi Honorable Kenneth Chitatata Nkwambanandi Msonda village headman Katolitoli ndanena kuti nkhani zokhuza September 16 general elections ndasiya sindiziperekaso ndemanga maforamu ambiri amene anali andale nthawi ya kampeni ndatuluka chifukwa pano kampeni yatha tili ndi president His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene Amalawi amusankha amene iwina afuna asafune akhala president wa dziko lino atilamulira ife anthu 23 million mpaka 2030 September. Kampeni ina tizapanga September 2030. Koma monga mwa masiku onse ndiziperekapo ndemanga ngati Mkristo obadwa mwatsopano mlaliki komanso wandale. Ndikudziwa ndili ndi udindo waukulu kwambiri kuchipani wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party. Koma udindo usanabwere ndinali Malawi, ndine Malawi, ndidzakhala Malawi, udindo wandipeza ndili Malawi. Monga ndimachitira ndili ku DPP, ndili ku PP, ndili ku UDF kuti ndimayamikira boma la Chakwera pamene likuchita bwino. Pamene sili kuchita bwino ndimalangiza mwachikondi modziwa kuti wamkulu suma mzuzula pagulu. Ndimalowa ku inbox kwawo nkwayamikira Your Excellency, it is well pitirizani. Ndimapitira ku inbox kwawo Your Excellency nditi ni chizungu chake timati if it pleases you sir bwanji munakapanga mwakuti ndamayankha God bless you man of God. Even ya APM ndili ku PP akachita bwino ndimalowera ku inbox Your Excellency God bless you mwachita bwino keep it up. Pena zikasokonekera ndimalowera ku inbox ndi chizungu chake timati if it pleases you Your Excellency sir bwanji munakapanga mwakuti amandipanga my boy Ken, thanks a lot for being so open. Ndifanya yake nitasiya ku PP His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika sana chedwe anatuma malemu Gudo Gondwe ndi Akhwauli Msisya kuti amuzani mwana uja ndikumfuna akhale pafupi na nagwirana ni ntchito fika mwana uja amanena zoona olo ena nosimamvesesa. Mchimodzimodzi atandithamangisa ku DPP achina na malomba ndi anzawo sizidavute His Excellency Dr. Lazarus Makatha Chakwera kutuma ena kutuma mafumu tamyankhulani mwana uja ndifuna ndigwirana ntchito mwana uja amakhala pachoonadi. Pano ife MCP tili kunja kwa boma ili lachiwiri la DPP la His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akachita bwino ine ndizayamikira kuti apitirize chifukwa zipindulira tonse ngati Amalawi. Akalephera ndizapitira ku inbox for zina ndi phone ya APM ndili nayo manambala anthu ena amene ali close kwa APM maina usiningachwa ndili nawo. Nde akalakwisa ndizapitira ku inbox ndikwauza kuti pakuti tumudakatere kwa Professor Arthur Peter Mutharika na ndizauza if it pleases you Your Excellency sir. Nanja Vice President Dr. Jenansa, my dear sister in the Lord, tatumikira limodzi mwa Ambuye awondesanga ndivote ndizapitira ku inbox humble servant of God bwanji budakatere olo ku office kwawo ndizipita chifukwa ndichemwali wanga muuzimu tatumikira limodzi.
ndale sizingatiyanise ayi ndi akakhala akuluakulu ambiri amu DPP ndanzanga timayankhula ndikati sinde ndifuna lowa DPP ayi, so far from it. Ine sindimachoka chipani chifukwa chokuti chipani chalephera kapena chatuka mboma ayi, sindimamusiya president chifukwa chokuti president yo waluza zisankho wachoka mboma ayi, kule kuti ozokwerawa ndomumba ndakakamira mpaka 2030 wo ndikhalabe mcongress mpaka 2030. iyo inali preamble. Nkhani ndabwana lero ndi nkhani ya abuse of office. Akuluakulu ambiri amaparastatal departments and agencies ndi anthu amene ntchito amayidziwa, koma ife andali timasokoneza anthu chifukwa timaopseza. Ndi nthawi zina amapanga zinthu zimene iwowo pansi pa mtima pawo amadziwa kuti si zabwino, koma they have no choice to save their jobs, amaumirizidwa kuchita. Kole kuti akuluakulu amenewa alibe vuto, tiyamvesese nafe dakhala m'maudindo amenewa tidakachita chimozimozi. Alibe munthu amaluma chala chimene chikumdyesa. Nkhani ili mkamwa lero ndi abuse of office yafetereza, kuti pali ena akuluakulu amene anali mboma, anali kosusa, kaya anali wa MCP, wa DPP, wa UTM, wa Ford, wa UDF ndi zipani zina zikulu anachita abuse kumakatenga fetereza. Enafe olubagi imozi samatipasa, koma wina wakatenga 800 bags, wina 1000 bags, wina 150, 200, 300, 500 bags. Yese ilwacha yese munda wa mtunduwa. That was abuse of office. Yaiwa amene amakatenga osati amene amakapereka. Mundimvesese, akuluakulu amene amakhala maudindowa amaopa ife andale ndeti maopseza, kota kuti amene amakapereka fetereza mkulu kaya wakunifi kaya mkulu waku agriculture amene alibe chifukwa timaopseza. Koma ife timakati fetereza munthu umodzi 800 umakatane naye 600, 500, 150 mundu wako mtunduwa. Ena magawana ndrama za kunifi mabilioni, ena kutenga kasanu anzanu wakamozi osati pasako. So vuto san Jason Jason ni munthu wabwino, amapereka ngongole kwa aliyense, kaya osusa, kaya waboma, kaya wampingo, aliyense. Koma mufufuze kuti kodi anthu atenga kangati. Ena ngongole kumatenga kasanu anzawo imozi osapereka mtukula pa khomo omwe banja omwe kutenga kasanu kanayi kateni, ena osapereka. Imene ndi abuse of office. Ndeti kupempheni inu aboma la DPP, tapemphe president athu Professor Arthur Peter Mutharika amene mawiriraso ngati president wa ife tonse anthu 23 million pakali panopo. Onse amene achita abuse of office mwamangi, kandi anu ku DPP uko, kaya ali ku MCP, kaya ali kwa Ford, kaya ali kwa Alliance kwanuko, kaya ali ku UTM, kaya ali ku UDF, mwamange ngati muli serious kuti mukufunadi kusintha zinthu. Yes, amene wachita abuse office mmangeni, wapanga abuse za fetereza mmangeni, wapanga abuse za nifi mmangeni, kaya wapanga abuse za malipiro akubomako mmangeni, apanga abuse za kugawana kwa contract mmangeni. Mukatero mukonza dziko lino. Dziko lino ndi vuto limodzi limene timakhala nawo. Iwo amene amayankhula za kuthana ndi Katangale ndenga Katangaleso kwambiri, koma amabisala pochita kondemu Katangale pamene unga Katangaleso. Ndinu mabwera a DPP, kampeni yanu imene anthu akuvoterani mumanena kuti muzayesesa kuti ziphuphu muchepese. Simungathane ndi ziphuphu sizimatha, koma muchepese. Munati muzamanga wina aliyense kaya ku DPP kaya ali kosusa, muzamanga. Muyambe panopo. Pali milandu yambiri imene yakhalira imene imalizani. Mukamanga anthu msangoti kwamanga nkuwapasa belo nkutera pompo. Mukamanga anthu
azipita ku koti zikagamula, kaya ngolakwa amange, kaya ngosalakwa amasule. Sizomanga munthu mpaka 18 years mlandu wosatha ngati mmene mudachitira za abakiri. 18 years munthu akuyendera belo. Iya. Ena 5 years, 6 years, 1 year munthu akuyendera belo. Ayi. Inonso amakhoti mutithandize. Inonso ndiye mwatisokoneza kwambiri amakhoti. Inu maloya mutithandize, mmatisokoneza kwa basi. Munthu kumangidwa kuyesesa kumtenga apolisi kupita naye ku khoti kungompasa munthu belo basi mpaka 18 years. Ayi. Tindimwayi pano vice president ndi former justice of appeal judge ACC Dr. Jane Ansah, founder and president wa mpingo otsuka kwambiri muno Malawi. Alibe zibwana mayi right honorable VP, tithandizeni milandu izifulumira ngati alibe ndalama kumakhotiku apaseni ndalama, apaseni zida zofunikira. Mukatero anthu aopa ndibwereze. Pali milandu yambiri, kaya madisi anaba za COVID, kaena ndala anaba za COVID, kaena amabusiness anaba za COVID ndi zina zotero. Milandu ya sataka, milandu ya ndani ya fetereza za nifi, amene amange. Chifukwa enafe amene timesa kukhala ngati achilungamo pang'ono, amene zinthu zitimazikana timaoneka ngati makape. Moti enafe mabanja anatha kalekale. Chifukwa azikazi athu amati kodi inu mmangolimbikira izi, vuto lanu ndi chani? Anzana alemera, inu mulipo mpaja. Timati ayi nafenso ndife olemera amayi, pa saizi yathu nafe Mulungu adatipasa ndife olemera. Sitimadya mwacheucheu. Mmaona olemerawa amadya mwacheucheu. Akangona cruise ya polisi BP kukwera, ine ndikaona cruise ya polisi ndimakafusa, mwasochera mufuna ndani? Ndamaseka ya polisi kuti komatsogo Uncle Kemsos mzateka. Anzana akona cruise amatawa angasali nzipyera. Ndechonde DPP yasopano, DPP yolapa, DPP imene yabwera ndi maganizo abwino. Onse amene ali ndi milandu malizani milandu yawo, kaya ali ku DPP ko, kaya ali kosusa, onse amene anachita abuse office akwizingeni. Koma ma chief executive amenewa musalimbane nawo anthu wa they are innocent amaopa. Chifukwa inunso mulowa maofisi muzauza ma chief executive akupaseni ma business, akupaseni maoda, akulipireni, azikulipirani. Anthu amafera kuti timapanga ifeyo force chifukwa timaopyeza. Palibe munthu angalume chala chimene chimamudyesa. So kwa ma chief executive asiye amene timachita kwa opyeza. Koma ngati nawonso apanga abuse office mowirikiza, nawonso akwizike. Ma DCA nawa asiye. Koma ngati nawonso apanga mowirikiza, mopanga abuse office akwizike. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Msonda village headman Katolitoli, ndapereka ndemanga mangai ngati born again Christian, an evangelist and a seasoned politician Malawi. Shalom, Emmanuel, and God bless you.